Omwansu bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omorigereria na ebiro binde twanyare koba tokoumerana ase emesa y'amang'ana amaya, erinde ngomanye nare yanyarire koba kagokorekana ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Chingaki torochi abarwanereri ao bagenderete kwearigania ase obochori bore bosio ase engaki eyio obomo bwa Azimio la Umoja Bagenderete gweyakera ekoko ase ekaunti ya Kiambu. Naboigo obomo bwa Kenya Kwanza nigo bwakorire ekampeni yabo y'omoerio ase chinsemo chiri chia Rift Valley. Boigo nigo twanyare koba tokorora omowaziri bwe chisemi Professor George Magoha nigo arure ogochika gochia chisukuru ao ao chinyare koba chigosiekwa rituko ria ankio goika chitariki ikomi chi'omotienyi oyo iga, chingaki obochori obonene bogenderete bogochia gokorekana ewiki ende. Igo omwanchi omorigia namange nkwariganeretie, korende tiga ndaende ase ensemo ya kabere y'estudio, ginkoirana ningomanyie amange. Erieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo togochia konyara koba tokobwaterana nere Joshua Auta. Gingochaka kegima omwanchi omorigereria, erio gokora okwambokera kw'ebinyinyi bi'onyamoreo, naboigo gokora amarito ye egankio, naboigo Chisegi chi'ekenyomba nigo bono eserekari y'ecounty ya Kisii naboigo yanyare koba gekobwaterana ne wizara y'obochenu ase okoeneki buna banyare koba bakoru obosemia gochia ase abanto. Omoroberi oyo nigo onyare koba kogokorekana ase chinsemo chia Nyabururu ase omoriki obotambe bwe wizara y'obochenu Susan Mochache anyare koba kagoikerana ase chinsemo echio naboigo omowaziri bw'obochenu ime y'ecounty ya Kisii Sara omache anyare koba kagotarera ensemo eyio. Oroboti orwo ase enchera y'obweng'e. Our chiefs, let us not have kangaroo courts about these things. Tuweke watu tukuje community volunteer, mushikane nyumba kumi, mukalishe hawa watu kwa sababu mnawajua. Aibu ikue, watu waone nikifanya hii maneno ai, nitaaibishwa mpaka mtu ashindwe nitapitia wapi, kwa sababu nimejulikana mimi ni mtu wa kuharibu watoto katika mji. Sasa tuache kufichana, kwa sababu mzigo ambao tutakuwa nao ni mzito. If you have not been vaccinated, got the first dose, the second dose of COVID-19. We are having a national program right now, rapid, trying to tell you if you have not been vaccinated, it is free, come in all areas. Our facilities have that. Our people right now are around, going round doing that. Please be vaccinated. Ababwatani korwa chidini aa ime y'ekaunti ya Kisii nigo baumeranire erio korandi omorembe chingaki ribera ria siasa rigenderete koenekigwa ase ense yaito ya Kenya. Nigo banyaria koba bakobwaterana nekiombe gia NCIC erinde koeneki omorembe ase obochori obonene bore bosio. Gokwana ime y'ekaunti ya Kisii nigo banyaria koba bakobasaba abamenyi b'ekaunti ya Kisii gwesokia ase obonge naboigo koeneki banyare koba bagochora abarai abaronge. Kwa majina ni Bishop Lawrence Nyendogo Mambia, ni mwenyekiti wa Kisii County Pastors and Clergy Forum. Tume, kuanzia mwaka vile ulivyoanza tumeanza mambo ya Peace Caravan ambayo tumetembea Kisii yote kuhakikisha kwamba amani imekuwa kwa vijana wetu, kwa wazee na kina mama na hasa hata kwa pia kwa makanisa. Lakini vile tumeendelea sana na maombi, tumegundua kwamba hata wanasiasa wetu hawajaweka heshima ambayo tulikuwa tunatarajia wawe nayo, ya kwamba wanapoenda mikutano wanakuwa na matusi, wanatusiana na wanabishana mbele ya wananchi. Na tungeomba kwamba wakati kama huu ambao ni wa muhimu sana, tunatarajia kwamba kuwe na amani na kuziwe na mabishano kati ya mwanasiasa mwingine na mwingine. Tumeona katika kikundi ya UDA, tumeona kikundi ya Azimio na haijatupendeza sana. Kwa hivyo, lakini lengo letu kama wachungaji ni kama kwamba wadumisha amani. na ikiwa kuwa mmoja akiongea neno lingine ambalo la ku, la, la, ambalo si nzuri, hatungetarajia kwamba mwingine apate kumjibu. Tukitarajia kwamba huyo mwingine anyamanze auze sera zake. Hiyo tunaloliomba kwamba muda ambao umebakia mchache, wawe wakiuza sera zao kwa amani na kwa upendo na kujua kwamba tunatarajia yote awe kiongozi wetu, kwa sababu mahali tumefikia ni kwamba tupate kiongozi kwanza anayemcha Mungu na pia anayemwogopa Mungu na anayeheshimu katiba yetu ya nchi ya Kenya, pia anaheshimu wananchi anaenda kuongoza. Na wakati huu tumekutana ili kuhakikisha kwamba tumeanza maombi na pia kutangaza amani kwa kila mshirika wetu. Egati y'abarundi a bodaboda korwa somochi obosongo bono nigo bamoganiri omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga gotabachorera omogavana bwe county ya Kisii chingaki aganire gotara ekaunti ya Kisii rituko ria angio. Nigo banyare koba bagokwana na bariki bamang'ana abwo ase baganire koegwa ribaga riabo ria bene erinde gwechorera omorai bw'okogania kwabo. Tumuna abarundi chipigipigi otogochi gosaba His Excellency Raila Amolo Odinga kagocha mambia. Your Excellency ntogwanchete lakini tobasi gocha mambi oche gotwendoseri omogabana o Kisii County. Ekiama gia Pamoja African Alliance nigo kigendete gotarera chikaunti ao ase rituko ria rero banyare koba bagotarera ekaunti ya Taita Taveta nabo igo kogania abamenyi b'ensemo eyo gochora abang'ina ase okoeneki buna benyoreire amabaga abene ase ensemo ya serikali nabo igo koreta amagenderero ase chikaunti ao ao. Saidia kina mama. Kila kijiji kimenipa mwanamke mmoja na mwanaume mmoja tufanye naye kazi. Huyu mwanamke bomba atahakikisha ya kwamba huyo mwanamke nimepata atafanya kazi, na pesa ya Women Rep kile kikapu cha GAF tumegawanya sawasawa Taita Taveta. So huyu mwanadada ndio nikaamua nimuunge mkono, maana amekuja na mradi wa kuangalia wazee kule sehemu ya Meruga na amefanya, nikaona ya kwamba huyu kama amefanya kama hayuko kwa kiti, je, akiingia si ninayo nayo. Chingaki twatigaire matuka make tosoe ase obochori obonene abana bodaboda korwa ase kaunti ya Mombasa bono nigo besokiri bene nabo igo korandi omorembe anene mono chingaki ribera ria siasa rigendete koenekio gokwana nabariki bamang'ana nigo banyarire koba bagoteba ase egeka egetambe nigo banyarire koba bakora gubiara ase ogotumeka obobe erinde goturubani omorembe chingaki chiobochori korende nigo basabire abanto bonsi koeneki omorembe chingaki chionsi. Kwa majina ni Samuel Ogutu, mwenyekiti mkuu wa wanabodaboda kaunti ya Mombasa. Leo ni siku ya muhimu sana kwetu kama wanabodaboda wa Mombasa. Leo tunataka tujiunga na Wakenya wote, sisi nasi tutembee katika kaunti ya Mombasa tukitangaza ujumbe ya amani, uchaguzi bila noma, piga kura usipige mtu, kauli mbiu ikiwa ni hiyo. Joto ni wanasiasa wanaleta wao wenyewe, lakini sisi kama wanabodaboda na wananchi wa Mombasa, kumekuwa na muda wanasiasa kuuza sera zao, kila mmoja ameuza sera zake na tumezisikia hizo sera. Hii wiki imebaki sasa ni wiki ya kutoa uamuzi kwamba nani ambaye ameuza sera ambazo inatufaa. Sisi kama wanabodaboda tumesikia hizo sera kuanzia MCA mpaka president, na tayari kila mmoja wetu anajua ni nani ambaye ameona ako na sera bora ya kubadilisha maisha yake. Kwa hivyo sisi tunangojea siku ya tarehe 9 tuweze kutimiza ile ahadi yetu ya kupiga kura. Wabomo bwa Kenya kwanza nigo bagendete gwiyakira ekoko ase chinsemo aa ime ya Rift Valley abo ase bakoragwa noyo korigia ekerogo kia oborai bwense boigo ore omokonyi bwa omorai bwense William Ruto ase bagenderete gokwana n'abamenyi b'ensemo eyo anene mono ase okoeneki buna obochori bore bosio onyare koba gakoba omorai ogatano bwense gokwana ase chinsemo chia Eldoret nigo anyare koba gakomoiraneria mbuya mono omorai bwense Uhuru Kenyatta ase ogwancherana buna nachikoereri obogambi onde bwensi oranyare koba gakoba omobui ase obochori obonene bore bosio. Na jana simulisikia jana alikuwa zamani anasema ati hawezi kuhandover kwa William Ruto, lakini jana naona amelegeza kamba, amesema ata handover yule atashinda. Hapo ni kidole bwana rais, handover kwa yule wa Kenya wameamua, si namna hiyo? Hapo sasa umesimama mahali mzuri ya demokrasia. Na pia jana tumesikia umesema ati ule ambaye hata ule ambaye atashindwa wewe utaenda na yeye nyumbani. Asante sana bwana rais. Sasa jipange. Weka mzigo yako ya kitendawili kwa wheelbarrow, peleka yeye nyumbani, mambo ikwishe. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Ama mnasemaje? Tuko pamoja, tunaelewana? Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu jameni, tumekubaliana na hawa viongozi wetu wote, tumekubaliana ya kwamba Kenya hii lazima tuweke msingi ya sawasawa, na tumekubaliana ajenda yetu nambari ya kwanza ni kupunguza gharama ya Chingaki echio nigo obomo bwa Azimio la Umoja bwanyare koba bogotarera ecounty ya Kiambu. Gokwana ase chinsemo echio nigo omokonyi bw'oyokorigia ekero kia oborai bw'ense Martha Karua anyara koba kagokwana nabamenyi b'ensemo ya Makongeni abwo ase anyare koba gakomochi abarai banyare koba bagwesonani na obokurumi eyio yaireire obogima bw'abanto bwanyare koba bogokong'a naboigo gokinia amagori y'ebinto. Korende nigo anyarie koba gakori eira Tibarachi konyara koba bagosoa ase eserekari mbachi koeneki buna obokurumi bwanyare koba bogokeanigwa, naboigo ebinto bia amagori y'ebinto nachi konyara koba gakoirana inse. Hii ni wakati wa kuamua, hii ni wakati wa mwisho wa kuamua, lakini naona kana, kama mshaamua. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Odinga. Nimeona mmepita mtihani. Kura ya mwaka huu sio Raila na Martha peke yake unapigia, unajipigia wewe mwenyewe, vizazi vyako na vizazi vijazo. Ukipigia wale hawawezi aminika, Kenya haitaweza kusimama. Saa hii tunalia bei ya unga, na ni kwa nini? Na Rais Uhuru alisema unga iteremushwe, kwa sababu wafisadi wamejificha kila mahali. Ile pesa imepeanwa ya kuteremusha unga iko sasa kwa mifuko ya watu. Mimi nawaomba ujue adui yako mkubwa ni ufisadi. Mfisadi anaweka pesa mfuko, unalala njaa na watoto wako, unakufa bure ukikosa dawa, watoto wako wanakosa elimu. Tusipopambana na ufisadi, hatutaweza kuendeleza Kenya na kuwapatia huduma. Mwanche omorigereria korwa ase oroboti oria nigo naikeire omoerio bwa amaiya ase ebiro ebiga korende ngogosaba tobasa gosuka tobasa konyegera chikoraga ensa eyemo ayio namange noyenyore ase enchera y'oboikeranu. Magega ye chikamera ase okoeneki buna ebicha naboigo eriogi riria goikeire ase ore ase enchera ya bene nere Petronila Mokeira. Tonyakao tokobwaterana nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio na inche riane Frida Kerubo ngokoganeria oborigereria obuya.